Bon bini na Versíkulo di Dia, bo versíkulo di dia ku Yahweh su nos ta den opinion nos kuné versíkulo di tur dia, mainta. Marcos Bon bini 6, na 31. Versíkulo di Dia. Kòrda E ta like, bisa, share i Komo tabatin hopi inskribí pa hende asina ta bo por kana sigui bai haña bini, tur dia bo Hesus ku su versíkulo di disipelnan dia. ni sikiera a haña chèns pa kome. P'esei Hesus a bisa e disipelnan, Ban un lugá solitario kaminda nos so por sosegá un poko. Marko seis, 31. Komo tabata tin hopi hende ta kana bai bini, Hesus ku su disipelnan ni sikiera a haña chèns pa kome. P'esei Hesus a bisa e disipelnan, Ban un lugá solitario kaminda nos so por sosegá un poko. Tin bia den e multitut di hende, tin bia den e multitut di kosnan, preokupashonnan, situashonnan ku ta presentá, no ta fásil pa bo por enfoká. Anto ta nesesario pa ratu ratu bo bai un lugá solitario. I den e kaso ki Hesus a bai ku su disipelnan, sea bo ta bai bo so òf bo ta bai ku un grupo hopi yegá na bo, pa asina bo por sosegá, pero tambe fellowship, pero tambe rekobrá forsanan nobo. No ta asina ku Hesus no kier a kome meimei di e multitut, pasobra Hesus mes tabata esun ku a Multipliká e pan i piská pa 5000 hende. Pues, esei no tabata e problema. E problema tabata ta ku e tabata ke tin un momentu so. Anto tin bia ta bon pa nos bai un lugá solitario pa asina nos por fellowship ku esnan ku ta hopi yegá na nos. Felis siman, Dios bendishoná bosnan.